wnglai sithung, chini bubagrani imang. Tini mwkthang wng sithung, chini bubagrani mwktwng. Hao ta kwlai sithung, chini bubagrani imang. Tini mwkthang wng sithung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti komorwi thangkha. Chwngno thangwi tongnai rok, dophani swrangmung nangkha. Chini bubagrani mwktwng. Hambai, chobani chibai yaphuru chini hasteni lukurokno. Tai oro phai manjak phainai joto press media, bai baksa kwrwi tongnai rokno chini paiphlaiya hambai khulumkha. Chwng tini Delhi o phai sokphaikha, tini ni aichugono. Delhi sokmani yagulo chini borok jotono rest khailai tongo. Jotono fresh wngmani yagulo chwng oro Jantar Mantar o chwng kuthum lainani chenglai tongo tere tere. Chini joto leader rok phai sokbaijak, senior leader rok, akorok okra chakra rok phaibaijak. And chini je warriors rok, jara o Delhi movement no success khlainai hwnwi je phainai rok, borok bahaino tabuk refresh wngwi borokni tongthai jagani, thutai jagani borok tabuk tere tere phailai tongo. So, chini hasteni lukurokno obono sana muchungo, chwng jehetu o jaga Delhi o phaijak chini Greater Tipraland chini dophano phiyokna bagwi, chini hano, chini hani Tiprasarokno permanent solution rina bagwi o dabi santani tini nogo jara Delhi o phaiya phano jara nogo tongnai rok bahaino nogo tongtwtwino chwngno support khaiwi nokni simino social media wngthung ba jekunu babe jekunu source chwngno somorthon khaiwi chini andolono teibo kwrak khaina bagwi chwng jotono, joto lukurokno chwng kobongma narwgo. 10:30 baji tongo. So, jehetu 10:30 baji tongo, 12ta ni simi chwng tabuk program no chengnai hinwi chwng uansukha tongo. Jehetu chwng tini aichugo se train phaima ba. O program no tini bubagra phainai da? Chini bubagra phainai, 100% phainai. Tobe khe ba buni sori bo haino kisa health issue tongo. Haini bagwi bo tabuk doctor bai consult khai tongo. So, bo immediate abo doctor bai consult khaima pore yagulo bo sok phainai. Tini ni o movement jaga. Ano dabi abo wngkha Greater Tipraland, chwngno Greater Tipraland ridi, permanent solution ridi, songbidhano chini odhikar no chini manthai sokthai no chwngno include khaidi. Obono chini sanmung, tai kunu ya ekta sanmung baino chini Tiprasani je nangmani jotto solution wngwi mano, abo wngkha Greater Tipraland.